Kali ini ada yang bertanya, Dok, apakah batuk pilek harus minum antibiotik juga apa enggak ya? Pada umumnya batuk pilek tidak memerlukan penanganan dengan antibiotik karena sebagian besar disebabkan oleh infeksi virus. Antibiotik diperlukan jika dokter sudah memastikan bahwa batuk pilek memicu terjadinya infeksi sekunder bakteri dan pasien mengalami demam 3 hari berturut-turut di atas 39 derajat Celcius dan gejala tersebut tidak membaik selama 7-10 hari, serta lendir hidung ataupun dahak kental berwarna kekuningan ataupun kehijauan yang juga tidak kunjung membaik, disertai dengan nyeri telinga, nyeri area wajah, dan sakit kepala hebat, serta sesak nafas dan batuk berdarah. Namun demikian, penggunaan antibiotik harus dengan pengawasan dan resep dokter. Karena antibiotik yang digunakan secara tidak tepat dapat menyebabkan resistensi pada tubuh.